Pange lingua gloriosi corporis mysterium sanguinisque pretiosi, quem in mundi pretium fructus ventris generosi, Rex effundī gentium, nobis datus, nobis natus, ex intacta Virgine, et in mundo confessatus passu Verbi semine, sui moras inclolatus miro clausit ordine. In supremae nocte coenae recumbens cum fratribus, observata lege plene cibis in legalibus, cibum turbae duodene, sed ad suis manibus Verbum caro panem verum, Verbo carnem efficit, fitque sanguis Christi merum, etsi sensus deficit ad firmandum cor sincerum sola fide sufficit. Tantum ergo sacramentum veneremur genui, et antiquum documentum novo cedat ritui. Praeset fides supplementum sensuum defectui. Genitori genitoque laus et iubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio, procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen.